To dol rok, asa khai norok jotono kaham kwrwng tei safe tonglaina hwnwi. Tinini video hwnkhe ekdom serious, pura serious video wngnai. Hinkhe tinini video kuno mane tamo sanai vlog slog ya, tinini hinkhe pura serious video. Omo video hwnkhe norok nugwi mankha na Tripura haste o bahai khe choliwi tong, tamo wngwi tong, abo bebak salainai hinwi. Hinkhe amoni bagwi norok bai baksa ang sokphaikha, hinkhe Kali puja, Tali puja ni bagwi ang video, mo video no upload khainani tongmani, mo video no riwi manliya, hinkhe amoni bagwi tini sarigo, tini o ang norokno mo video no riwi risinai dol rok, hinkhe norok ano tabukni hai khe no bwskangni dino support khai tongdi dol rok, hai ade ba. To hinkhe video no tongadi dol rok, tongadi, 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 kisa intizar khaina ba. Yang nahade. Kor thang sade, nana ja. Nini buri tamo tong? Nini buri tak tong ja. Ok gana. Dol rok, chini chakhwi sanai, mosdeng sanai, godok sanai, amorok hwnkhe belai no thamchi kutung. Mane camera sajak jak dum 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 khe rwna muchung hai no dol rok. Hai ya ko dol rok. Amo dimag bai kam khai di hinkhe to dol rok mor. Hinkhe tabuk ang sanani naio dol rok, pura main topic thang sinai tabuk hinkhe chwng dol rok. Norok nugwi tong khna trending o tamo choliwi tong tabuk Tripura ni hinkhe ekdom chwla kaijakjak bwrwi kaijakjak bai ekdom lapata lapata lapata. Lapata wnglaijak, abo hai ba dol rok, abo hai mung se choliwi tongo tini o jaga khwna o jaga, tei nini o jaga hai mung se choliwi tongo dol rok, hinkhe amono twi nang tei kaisa video twi ma phaijak sakha dol rok, tabuk hwnkhe norok nang sawi khwna rwnai tei video no last o phunugwi rwnai norok paiyasak video naidi dol rok, naidi ekdom borok tamo khaikha ekdom. Sikang hingka hingke bwrwi, mane, bwrwini bo bwsai tongo, chwlani bo bihik tongo, chwlani hingke ekdom 9 month ni waisa pregnant obostha o dol rok, mane, hingke bwrwi bo, mane, o je bo bai thangnai bwrwi bo tamo saka, mane, bini bwsai kwrwi hinwi saka, hingke chwla bo same sawi akheno borok waisa Bangalore chorop khe thangkha, hingke Bangalore thangwi waisa manjakha, Bangalore ni haikhe tamo khaijakha, waisa bai nogo twi phaijakha, nogo twi parani bosong borok rok bai yak mosola dari je kheno nukha na bwla tamo khaijakha camera ni gana ono. To dol rok amono hingke tabukni dino belai no abo hai choliwi tongo, hingke bo last di hingke police rok bai twlangwi thangjakha chini mwnai sikong hwnkhe amono bini boyos bwswk wngkha mane 16, bwrwini hwnkhe 16 bosor hai re hai. Chwlani khe 18 se kaya kho. Hwnkhe ba borok 18 bosor kaya sini se duita family khana nai tongkha, hwnkhe bo jodi bui hai 24, 25, 26, 27 bosor rogo sogwi kha hwnkhe norokno sasidi koita bini wngnai, koita family wngnai, mane pura 100, 100 gari rwan bwle bo 100. Hai bo dol rok mane amono hwnkhe o bwrwini bo naidi 16 siko, bini kaito 20 se kaya kho, 18 se kaya kho, hwnkhe borok same no, mane jodi borokni boyos jodi 24, 25, 26, 27, 28 bosor sogwi te sogwi te hwnkhe borokni pura 10 ta, 15 ta, 20 ta, abo hisab sara wngna hisab sara borokni aswk khe family wngnai. Mane o Tripura borokni simi no family wng thang sinai hai ba dol rok. To norok ani video no chajak ba bo jaga hwnkhe nai tong subscribe khai ridi tei kaisa comment khai ridi dol rok. Logi bell icon no sina ta pokdi dol rok. Amo hai borok no chwng kisa bujoknani nangnai je para gana guni tongnani borok rok tei bini parents rok bo hwnkhe hai ba dol rok. Hwnkhe omo hai kuno dino tang phuru mwsang kwcharna naio norokno dol rok. Chini mane aswk khe hamya amo virus wngwi thangkha, aswk khe hamya virus wngwi thangkha ta, abo norok jotono sai mano, amoni bagwi amo hai tang thu. Tei in future o chini Tripurasa bongso o amo hai tang wng thu. Amo simi se ang norokno kwcharna muchungo. YouTube khulukha hwnkhe nuknai amo haino, YouTube khulukha hwnkhe mwtai manmani nuknai, YouTube khulukha hwnkhe kharmani nuknai. Ekdom. Hingke naidi chini bagwi hingke social media mane je social media hwnwi phaimani chini bagwi kaham da wngkha hamya da wngkha ang le sawi se manliya, bwswk jora twi kaham wngwi tong, bwswk jora twi hamya wngwi tong, abo joto norokno siwo haiya da ba dolrok, asa khe norok joto kaham siwo ani slai teibo, ani slai norok teibo teibo siwo haiya da ba dolrok. Naidi bui social media tei onek kisu khaio, onek kisu swrwngo, onek kisu income khaio, onek kisu no tongo social media o bo, kaham tongo, hamya tongo, onek kisu, joto kisu tongo. Phiyaba chini borok nukha, mobile bai onek kisu wngwi thangkha, hamya gotna wngwi thangkha, bahai khe wngwi thangkha, kaisa kaisa Facebook phano khulukha, Instagram phano khulukha, je online o je cholimani omono khulugwi yakonwi, tamo khailaikha kaisa family khajak borok rok, chwla wngkha ba family khajak bwrwi rok wngkha, borok tamo khaikha, borok wngkha nijino nijino siklai hinwi uansugwi borok masa bai masa kok salaikha, masa bai masa phone khailaikha, masa masa text khailaikha, last digi hinkhe bihik bwsano khibwi, bwsai bwsano khibwi waisa mano kharwi thanglaimani nukha dolrok, omono video mane abo hai mang choliwi tongo ta dolrok, hinkhe ang bo sayawi tei tongmaliya, amoni bagwi norokni bwskango sokphaikha hinkhe dolrok bujio hinkhe asa khe bwskangni dino tei abo hai rok wnglak chini borok rok bo kaham, je kaham khe no tongano, kaham khe no chawano, kaham khe no swrwngano hinwi ang asa khaio. Tei prothomoto jara omo hai wng tongnai rok nang aro case khe norok abo hai ta wngdi, norokni in future ni bagwi uansukdi, onek kisu khai manai, onek kisu samung tongo, onek kisu khaijaknai tongo, mane samungni kuno obab kwrwi, samung khaidi, chadi, tongdi, develop khaidi hai se dolrok. Hwnkhe to tinini video norok bahai nangjakha dolrok, hwnkhe ang mo kebono kaham hamya sanani thangya, hwnkhe jodi ani bul bal tongkha hwnkhe ano nakardi dolrok, chaya suya tongkha hwnkhe nakardi, hwnkhe tinini video no tei bisi kolok khaiwi orono mwthagwi sinai.